amiguitos, hoy estamos en un nuevo video y vamos a hacer la broma de letra con canción. Bueno, aquí está mi mejor amiga. Ella es mi mejor amiga, tengo un montón de cosas con ella. Ahí tengo muchas fotos con ella, pero bueno. Ok, con ella es quien estoy haciendo el canal. Y bueno, pues vamos a hacer un lento, ¿sí? A ver, ¿de quién? Ok, voy a tardar un poquito porque no tenía la canción pensada. Suena que, bueno, me gusta mucho. Ya me cansé de buscarte, baby. ¿Viste que la Julieta se quedó a dormir de nuevo lo del abril? Bueno. Chicos, bueno. Bueno, eso no era parte del coso, pero no sé por qué me habló. Esto es muy extraño. Habló conmigo y me dijo, ayer vine a dormir lo de la Bru y me quedé a dormir y hoy me quedo a dormir de nuevo, me dijo. ¿Y desde cuándo son mejores amigas? ¡Qué chingada, la hija de remil puta! Mírala, hija de remil puta. Ok. No es lo que... Vamos a cambiarle la canción. Oh, yo sé cuál es. Pará. Cuando también te alejas. Espero que ya no conozca la canción. Te sientes una y siempre estoy ahí. Es una guerra de toma y dame, pues dame de eso que tienes. Oye, baby, no seas mala. Cuando estás bien te alejas de mí. Te sientes sola y siempre estoy ahí. Es una guerra de toma y dame, pues dame de eso que tienes. Oye, baby, no seas mala.
llegué con las ganas. Se escucha en la calle y que ya no me quieres. Ven y dímelo en la cara. Pregúntame a quien tú quieras. Mira, te juro que eso no es así. Yo nunca te... Bueno, acá la vamos a poner esta parte porque ya sé que me salté un poco, bueno, en la canción. Y bueno. Bueno, y le vamos a poner para que se lo crea esto. Como, bueno, le vamos a sacar un poco el tema. Bueno, voy a dejar que vean el nombre porque, bueno, total es mi amiga, ¿no? Con la que hacemos los videos. Bueno, aquí le tuve que poner pausa, si no se iba a hacer un poco largo. Y bueno. Bueno, chiquitos, aquí, pequeños, no voy a hacer la intro porque no puedo, no los puedo ver. Y ustedes a mí tampoco. Bueno, espero que tengan un buen día o noche cuando vean esto. Y bueno, para el canal será esto. Ya sabía esto. Perdón. Bueno, adiós. ¡Me bloqueó!